Jambori, Ewro'r Menywod, Cymru. Good morning and welcome to Wales is Women's Ewro's Singalong. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am ymuno efo ni yn studio Stwnsh Sadwrn. Da ni yma i ddathlu rhywbeth pwysig iawn bod merched Cymru yn yr Ewros am y tro gyntaf. We can't wait to have a lot of fun with you this morning. Mae'n llwyth yn digwydd ar y Jambori bore yma, gwesteion arbennig a llwyth o ganu. A sôn am westeion arbennig, fi wedi clywed bod y dyn ei hun yn ymuno gyda ni bore yma. Felly, rhwng groeso cynnes i neb llai na Mistar Urdd! Ti'n edrych yn anhygoel yn dy git Cymru. Mistar Urdd, ti'n edrych bron cystal a fi a Cathy. Ti'n mwyn arall sy'n edrych yn ffab bore yma? Pwy? Yn ysgolion ni. Wel, ni ddeud helo wrthyn nhw. Helo, bore da i'r holl ysgolion sy'n ymuno efo ni bore yma. Hei, Leia, mae gymaint o ysgolion yn ymuno gyda ni. Mae gormod i restru. A oeddet ti'n gwybod bod dros 1000 o ysgolion wedi cofrestru i wylio ni bore yma? Yes. You heard that right. There's over 1,000 Welsh primary schools joining us this morning. That's thousands and thousands and thousands of children. Yeah, mae miloedd ar filoedd o blant yn ymuno efo ni bore yma. A mae 35 o'r miloedd yna yn y studio. Bore da i ysgol Coed y Gŵr! Nosau diwetha, mae miloedd ohonoch chi wedi bod yn brysur yn dysgu caneuon y Jambori. Da ni'n joio'r Jambori'n barod yda'n Cathy. A be am gan, fach ia? Joio'r Jambori ar y traed bawb! Gwych i'r Jambori, da iawn bawb. Reit, ystedwch lawr rwan bawb, achos mae'n amser i ni wahodd yn gwesteion arbennig iawn i mewn i'r stiwdio. Dwi'n joio fan o gen sydd yn y stiwdio yma bore yma, Cathy. Rhowch groeso anferthol i croeso i studio Stwnsh Sadwrn. Dych chi'n edrych ymlaen? Edrych ymlaen. Lot o ganu bore yma. Oes, mae pawb yn swnio'n wych. Lot o ddawnsio. Lot o ddawnsio, dwi'n caru fo, da iawn. Wow, wan. Lle ma Emma? Ble ma Emma? Mae hi'n ffilmio priodas 5,000 heddiw. Ond mae hi yn deud helo, mae di gyrru neges ar text bore yma i deud helo i chi gyd. Helo, Emma. Helo, Emma. Gobeithio bod chdi'n gwylio. Reit, da chi wedi bod yn dysgu y caneuon? Do. Da chi'n gwybod bob gair i bob un can? Ydan.
Mae Cathy a fi hefyd wedi dysgu y geiriau ar gyfer ymlaen. Mae di bod yn chwarae non-stop gyda fi, ers i chi ryddhau ddydd llun yn dyfa. Aleighcia, sut ymateb ti wedi cael i'r gan? O, fe ffrindiau neges fi, like, tune! Mae e yn tîm, beth amdano ti, Rose? O, mae pawb jyst i bod mor cefnogol. Mae ffrindiau fi'n lyfio fo, obsessed. A ni'n lyfio fe hefyd. Oeddech chi'n swnio'n anhygoel, ond oeddech chi hefyd yn edrych yn anhygoel. Soniwch bach am y gwisgoedd. Wel, mae o wastad yn job gwybod be da ni'n mynd i wisgo'n A munud ola, ond nath ni gyd ddod â suitcases yn llawn o stwff. Beth y brief? Beth y brief? Well, kind of sport pop, sport glam, nice. Meddwl. Glam. Joio. Dyna da ni gyd heddiw yma. Dyna ni. Brief yn wych. Wel, fi'n edrych mlaen i glywed ac i weld y fideo unwaith eto. A fi'n siŵr bod pawb yn y studio yn edrych mlaen i gyd ganu. Ydych chi gyd yn barod? Oh, yeah! Diolch am y sgwrs, ferched. Drawt a ti, Lloyd. Diolch, Cadi. Reit e amser i ni dweud helo i rai o'r ysgolion sy'n ymuno dyn ni yn y Jambori heddiw. Helo a bore dau, Ysgol Gynradd Gymraeg Cymuned Allan Trysan, lle i chi? Dyna nhw. Reit e, bore dau, Canolfan Elfed, be chi? Dyna nhw. Ac yn olaf, amser i dweud bore dau, Ysgol Chwilog, lle i chi? Dyna nhw, bore da i chi gyd. Mae llwyth o bobl yn joio heddiw yn y Jambori sy'n arwain a sy'n ailganu fy hoff gan i Aderyn Melyn amdani homau neu Andrei Ofyd. Ffantastig canu gwych a mae llwyth o negeseuon wedi cyrraedd ni yma yn barod. Mae'r un gyntaf gan Ysgol Uwchradd y Frenhines Elizabeth. Maen nhw'n dweud pob lwc i Gymru yn yr Ewros. Mae merched 7C wedi addurno'r ysgol i ddathlu. Da iawn chi, merched. Reit te, be sy'n nesa?
Mae Pembroke Primary School yn dweud siwmai Urdd. Everyone at ysgol gynradd Penfra is so excited to be part of the Women's Euros Jambori. Rydyn ni'n falch i gefnogi tîm Cymru. Come on, Cymru! Reit te, pwy sy'n nesa? O, mae da ni ysgol Nant Garedig. Mae nhw'n dweud pob lwc i garfan merched Cymru. Mae pawb yn ysgol Nant Garedig a Chymru gyfan yn eich cefnogi. Chi'n creu hanes amdani ferched neges hyfryd fyna. Un bach arall gan Afon y Felin Primary. Mae nhw'n dweud pob lwc Cymru. We're all cheering for you. Remember the draig in your hearts. We know you can do it. Mae hwnna'n anhygoel neges gwych. Reit te, mae neges special iawn di cyrraedd ni bore yma. Yr holl ffordd o Patagonia. Dyma ni, ysgol y Gaiman. Waw. Anhygoel o ysgol y Gaiman. 1000 o filltiroedd i ffwrdd. Reit, os chi eisiau cysylltu ni ar cyfryngau cymdeithasol am fod o lluniau, negeseuon, gyd mae rhaid i chi wneud yw defnyddio'r hashnod Jambori 25. Diolch Lloyd, dwi'n barod am gan fach arall. Ydych chi? 2025, mae hon yn ffefryn gen i. Ar eich traed, baw! Ydych chi ar eich traed yn barod? Woo! bawb, 2025 oedd honno, a fi'n teimlo fel mae hon yw'r flwyddyn i ferched Cymru. Come on, agains! Come on, ferched! Mae gennym ni neges bwysig iawn, gen ddwy ddynes bwysig iawn, sef rheolwr tîm Cymru, Rhian Wilkinson, a'r capten Angharad James. Dyma chi.
Bore da pawb, and to the children of Wales. This is Rhian Wilkinson. I am Rhian Wilkinson, the women's national team manager, and I'm delighted to see so many of you getting behind us. Thank you, Dewch. Myself and Harry James, who's the captain of the Welsh women's team, appreciate so much your support of us, as do the entire team. We can't believe how many of you have taken part in today's Jambori Euros sing-along. I wish I was there to hear it. And I want to thank the schools, the teachers, and you, the children of Wales, for taking part. We really do love it. Your support is huge for us when we're playing at the Euros in Switzerland, and I can't thank you enough for your efforts and your support. Diolch, and come on Cymru. Bore da a helo ysgolion Cymru. Mae'n anhygoel bod gymaint ohonoch chi yn rhan o'r Jambori heddiw ac yn dangos eich chefnogaeth i ni. Ar ran y tîm, diolch i'r athrawon ac I pob plentyn, chi wedi bod yn ffantastig. Ymlaen i'r Swistir, cofiwch cefnogi ni. Come on Cymru. Diolch, merched, chi'n ser, a ni'n edrych mlaen I weld chi yn cystadlu yn erbyn iseldiroedd, dim ond 4 cwsg I fynd. Come on, y ferched. Ond gynta, cyn hwnna I gyd, mae'n amser ni cael chat gyda'n gwestiwn ar cygoel fan hyn. Mae 'da ni Non a Rachel o Eden wrth gwrs, mae 'da ni Aleighcia Scott, a mae 'da ni Rose Datta. Reit te, merched, beth yw hoff peth chi amdano'r Jambori? Wel, y canu o'r sgwrs, mae pawb yn dawnsio, wych. a dawnsio. dawnsio. Dawnsio ti'n amazing heddiw. Mae Cadi di bod yn dysgu fi, chwarae ti. Reit, Aleighcia a Rose, beth chi'n meddwl o'r filoedd o plant yn canu? Chi'n meddwl bod nhw'n da? Mae plant yna ddechog. Amazing, mae mor neis gweld pawb yn cefnogol a pawb jyst yn mynd brwydro I fynd amdani. Exactly. Fantastic, reit, mae rhaid I fi sôn am y can, yr anthem i'r genod yn y Ewros, ymlaen. Sut dechreuodd hwnna? Syniad pwy oedd y can na? Wel, yr urdd nath gysylltu efo ni, achos maen nhw'n gweithio efo merched y music, felly nathon ni bod yn ffodus iawn a cael y gwahoddiad I fod yn rhan o'r anthem anhygoel yma. Fantastic, a ife chi nath ysgrifennu'r gan? Na, Caryl Parry Jones. Glenn Hines, Caryl Parry Jones, waw, lot o dalent mewn un ystafell hwnna. Reit, a mae'r fideo yn arbennig hefyd. Sut profiad oedd ffilmio'r fideo? Oedd o'n amazing I gael bod yn y stadiwm. Dyn ni'n di canu mewn stadiwm o'r blaen, ond byswn ni'n licio wneud falle rhywbryd. Beth oedd hoff peth chi amdano'r fideo? O, popeth i'n meddwl, achos... Ie, nes I, oedd e jyst yn diwrnod amazing yn oedd, a Lot o hwyl. cael y merched o'r ysgolion hefo ni hefyd, oedd e'n really neis. Reit te, cyn ni symud mlaen, mae rhaid I fi glywed. Be chi'n meddwl bydd y sgôr Cymru yn erbyn y iseldiroedd mewn 4 diwrnod? Beth bydd y sgôr? Reit, 3-0 I Gymru! 3-0 I Gymru, come on Cymru! Dwi'n mynd I ddeud 4-1 I Gymru. Come on Cymru. 3-1 I Gymru. 3-1 I Gymru, Rose? Mae gennau ffydd. 5-0. Waw, mae hwnna'n ffantastig. Aleighcia, ti'n cael mynd i'r Swistir fyd? Yfori. Yfori, waw, ti'n edrych mlaen? Ie, edrych ymlaen, dwi'n mynd I canu yn Swistir, a'n just fel dathlu tîm, dathlu Cymru, ie, beth I aros. Gwych, gwych, reit. Yn sôn am edrych ymlaen, fi'n edrych ymlaen I glywed ymlaen, nes mlaen, yn y raglen, lot o ymlaen. Dyma ni, ond cyn hynny gyd, beth am can, am flwyddyn. Ar eich traed, pawb, come on!
amser I fod yn fyw yn wir. Chi'n ffab, Jamboriwyr. Ie, mae'n amser rwan I ni ddeud helo wrth un o'n ysgolion ni. Bore da, ysgol Frongo! Hei, dyma nhw. A bore da I ysgol Pwllcoch! Ysgol Pwllcoch, Rita. Ac yn ole, bore da I ysgol Santes Fwy! Gwych. Ie, mae'n amser rwan I ni cael sgwrs efo rhywun lwcus iawn sy'n cael mynd i'r Swistir. Helo, be di denw di? Adi. Adi, sefr dy draed, sefr dy draed. Deitha ni, beth ti'n cael neud wrth yma? Ar y penwythnos, dwi'n mynd I gweld Merched Cymru yn chwarae yn yr Ewro's. Anhygoel, efo pwy ti'n cael mynd? Dwi'n mynd gyda dad fi. O, anhygoel, sgyn ti eiriau positif I ddeud wrth y merched? Come on, merched, ni'n cael hwn. Ni'n mynd I ennill Ewro's! Yey! Da iawn, diolch yn fawr iawn, Adi. Mwynha. Lloyd a Cathy, beth sy'n nesa? Come on, ferched. Reit, draw ni nawr at Radio Wales. Good morning, bore da, Robin Morgan. Bore da. Hello, how are you? I'm good, thank you. How are you enjoying the sing-along so far? My goodness gracious, it's adorable. Well done, everyone. Diane Powell. My goodness gracious. Yeah, Robin, it's an important question now. Are you looking forward to the Women's Euros? I'm buzzing. I'm so excited. My son's got a wall chart on his wall with all the fixtures on it. We can't wait for the games today. We can't wait for Saturday. Amazing. It's going to be incredible. Amazing. And talking about Saturday against the Netherlands, what do you think the score will be? Now, I'm a bit of a football expert, so I think I know exactly what it'll be. I think Wales are going to win 13 million nil. 13 million nil. Wow, in their first ever Euros game. Yeah. That's very, very positive scoreline. Who do you think the team to beat is this tournament? Oh, I don't know. I think Spain are the favourites across the entire tournament, but yeah. I think if we beat England, I think we'll be happy, right? Everyone wants that, I think. And Robin, where will you be watching the match Saturday? Are you going to get a chance to go out to Switzerland, or are you going to just watch it at home? I looked into getting tickets for them, but I couldn't make it work. So yeah, I'm going to be home. We're going to have the kids are going to watch it. We're going to make some Swiss food, whatever that is. I'll find out what that is and then make it. It's going to be great. Yeah. Lovely. And do you think we can make it? Can we win the Euros? Yes, 100%. Great, thank you so much, Robin, and to all your listeners. We hope you enjoy the rest of the Jambori. Diolch yn fawr, Robin. Diolch, Rita. Fi ffili aros tan dydd Sadwrn. Fi mor falch o bod yn Gymro can. A fi'n yn falch o fod yn Gymraes, Lloyd. Link slick mewn i'n car nesaf ni. Dyma... Dwi'n Gymro! Dwi'n Gymraes! Pam wedi tried!
Cadi a finna yn ddwy balch iawn bore yma, dyda'n cael. Ie. A mae'n amser rwan, unig a sgwrs, y brifyn arall. Da ni'n mynd draw i'r Radio Cymru. Bore da, Aled Hughes. Bore da yn fyw ar BBC Radio Cymru Jambori Ewro'r Urdd. Croeso ato ni. Sut wyt ti? Ti'n iawn? Ti'n joio'r Jambori? Wrth fy modd yn edrych ymlaen at yr Ewros ar ôl yr holl sgwrsio. Da ni bron iawn ac yr gic gyntaf dydd Sadwrn, edrych ymlaen yn arw. Ia, a ni hefyd. Hei, beth ti'n meddwl am canu ni hyd yma? Arbennig. Da ni'n swnio dda? Yn wych, yn anffodus, dwi ddim wedi gallu rhannu cymaint a fyddwn ni wedi hoffi o'r canu, ond mae o'n swnio fel parti a 3 chwarter. Ia, mae o, Aled. Sa chdi mond yma i joinio mewn. Na, ti'n misio hynny ddigwydd, creda, ti ddim misio hynny. Nôl at y pildrod ar Ewros, Al, siwr ti'n meddwl wneith y merched? Dwi'n meddwl, yn amlwg mae pawb yn dweud mae hwn yn grŵp anodd, hwn di'r grŵp anodda, ond wastad mewn unrhyw gystadleuaeth fel hyn, mae yna bethau'n digwydd nad ydy pobl yn ei ddisgwyl. Felly, dwi'n obeithiol, mae rhaid ni fod yn obeithiol, gobaith fo'n meistr, wastad, a da ni yna, a dwi'n gwybod y byddwn ni'n gystadleuol o leia, felly, ia, ymlaen. Ie, a mae'r gêm gyntaf ddydd Sadwrn ar yr iseldiroedd, beth ti'n meddwl fydd y sgôr? Dwi'n meddwl, y bydd hon yn gêm gyfartal. Yn gyfartal? Dwi'n meddwl, achos mae ganddo ni 2 dîm sydd yn amddiffynol dda, ac ia, dwi'n deud dim neu 1-1, dyna dwi'n rhagweld dydd Sadwrn. O, mae well na colli, dydy. Dyma chdi'n sôn yma, dyma chdi'n deud ymlaen. Wyt ti wedi clywed ar anthem mae Carol Parry-Jones wedi chyfansoddi i Elisa Scott, Rose Datta a Eden? O do, trac yr wythnos yma ar BBC Radio Cymru, dim llai, felly dwi wedi chlywed hi'n aml ac yn gyson, a mae'n gwbl wych, mae'n berffaith ar gyfer yr achlysur. A mae gyda chi anthem nath o chi gyhoeddi ar dy raglen di fyd, do Al? Ie, aros am y chwiban. Ie, aros am y chwiban, gan adwaith hefyd wedi bod yn gan boblogaidd iawn. A mae'n wych creu'r ymdeimlad yna o uno a chefnogi, ac mae'r canion yma yn bendant yn gwneud hynny. Diolch yn fawr iawn i chdi, Aled, a i wrandawyr Radio Cymru, a joiwch gweddill y Jambori. A joiwch chi neges nawr gan ein prif gweinidog, Eluned Morgan. Diolch i'r Urdd a diolch Blant Cymru am ymuno a Jambori Ewro'r Menywod Cymru. I chi di troi Cymru'n goch a rhoi'r cychwyn gorau posibl i dîm Cymru. Pob lwc Cymru! Diolch yn fawr iawn i Eluned am eich neges. Lea, mae'r foment fawr wedi cyrraedd nawr. Mae'n amser i ni glywed anthem, Eden, Aleighcia Scott a Rose Datta. Pawb ar ei traed, dyma ymlaen! Yn ethod, menywod, mae'r llwyfan yma'n barod a mae'r byd yn neud o'i ni. Rocesi, lodesi, grotesi, alangesi, da ni'n ethol, da ni'n gryf. A mae'r crysau coch
mond un gair sydd i ddweud am y gana. Tiwn! Mae'n amser rwan i ni ddeud bore da wrth y rhai o'n ysgolion ni. Bore da, good morning, ysgol Sychdyn! Dyna nhw. Bore da i Ysgol Gymraeg Aberystwyth! A bore da i Ysgol Pant Pastynog! Dyna nhw. Dyma nhw! O, caru'r egni gyn yr holl ysgolion. Wel, boys, mae'r Jambori bron a dod i ben. Felly diolch i chi gyd am ymuno fo ni. Ie, mae'n rhaid atgoffa chi am Tecis Byw yma yn studio Stwnsh Sadwrn am 8 o'r gloch bore Sadwrn. Lot mwy o hwyl a sbri ac yn siarad mwy am Ewros wrth gwrs. Ac ar ôl Tecis Byw, bydd cyfle i chi ail-weld y Jambori am 9 o'r gloch. Cofiwch gwylio, ond i bai bod hi'n bore Sadwrn a chi'n gwylio fe nawr, yn dyfe? Ie, yn union. A mi fydd Stwnsh Sadwrn yn ôl ar eich sgrin ar y 12fed o Orffennaf am 9 o'r gloch. Diolch mawr i chi am ymuno. Diolch i Non, Rachel, Aleighcia a Rose. Ac wrth gwrs, y dyn i hun, Mistar Urdd. Paid anghofio Mistar Urdd. Beth am i ni gael glywed yr anthem? Unwaith eto, pawb ar eich traed, Ar eich traed, bawb. ymlaen!